Hi All India Radio Kohima, kang 2022, chingmadongcho 28, müsütüpnge nyangnya, bekhyah rütsi 5, rüza 25 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi jürü atsala anar, akuri dungde yusi, NDPP BJP ko Nagaland la aronung 2023 election la seat sharing jüre mükyala shachanung lile. Lok Sabha nü Family Courts Amendment Bill 2022 pass thsacho, Nagaland la Family Courts anyüh liba thali khyücho jücho. Ko Nagaland la government ko private schools 17 khyang Swachh Vidyalaya Puraskar 2021-22 jiyü jücho. Yusi apüm atsi atsa. Bharatiya Janata Party, BJP ko Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP ko Nagaland la aronung 2023 assembly election la sako shachanung lile. Ayurota trahta cholang BJP in charge Nagaland, Nalin Kohli ko Secretary General NDPP, Abu Metha nü party anyüh yo langnürüti hütsüla BJP President JP Nadda ko NDPP party langnürü Chief Minister Neiphiu Rio nü hiba alliance pümji changtaba tsü thali aronung Nagaland Legislative Assembly la sü sako khüdu thsa yanung nyingchocho. NDPP tsü pümji jüre la totanung ko BJP nü pümji mükyala shachanung lile. Amüdhesohba ko NDPP ko BJP yo core committee ko election yo rachung külüpnung ko seat sharing tsü bekhyah apishu la athungche khyanung müdhesohcho. Amüdhesohba la Nagaland lang hiba alliance ko tsahaküm atringtring thsanü roko ko apüm lang azikeh nguchiti adrong nguchinü center lang Narendra Modi tsahaküm nü trozechonü akoh ngunü nguchi rocho. Nagaland lang kuthsi müshoba lapi azikeh tsang Common Minimum Program ko troze thsanü mükang müsha atsa külüpnü rocho eba apümnü yuzi lile. Lok Sabha nü kuringe nyimung Family Courts Amendment Bill 2022 tsang voice vote ko khyüchocho. Hiba yuzeng ko Himachal Pradesh la Family Court asang liba ko Nagaland la anyüh liba tsü thalinü khyücho jücho. Hiba bill ko yangliza anyüh ko Family Courts anyüh nang athungche khyüba tsang hiroh-i du linung Himachal Pradesh la Family Courts tsü Shimla, Dharamshala ko Mandi la liba tsü 2019 September 15 nyimung tinü throchehcho lile ko Nagaland la Dimapur ko Kohima la liba Family Court tsü 2008 kang cholacho 12 nyimung tinü dikehcho. Hiba anguchinung tsütaba tsü Central tsahaküm nü hiroh-i Family Court münga yang achingkida tsü Central tsahaküm ko amüdhesohba jüba tsü mükhyüchochehcho lile. Lok Sabha la bill michai atsingdhingba lalingnü lide Law and Justice Minister Kiren Rijiju nü yangliza tite district apüm la Family Court khüdu du sü linung atsata nengdang changtacho. Nagaland lang akhiku 17 hütsüla tsahaküm ko private school zenü Swachh Vidyalaya Puraskar 2021-22 jiyü ngucho. Hütsü yola schools thoro ko sub category award tsü COVID-19 nengdang rungnüm liba ko nguchiroba, apo ko kinü akheh mütsanü roba, mücho müyachi ku liba, rungnümnü saying atsauba la amülichi hironang capacity building la nohlüm khyücho nengdang jiyücho lile. Hiba jiyü tsang Advisor of School Education and SCERT, KT Sukhalu nü State Level Felicitation thapche Directorate of School Education Kohima la atü khede jiyücho lile. Thapche la yucho lide Advisor KT Sukhalu nü Swachh Vidyalaya Puraskar tsang azarü ko akhizarüti khyang müsa müta nünü thsasohnang lide akang langtse lang jiyü nguba akhikuti ko ataza atsa thsasohnung nü thingkila jiyücho lileba müdhesohcho. District lang school apatinü sü hiroh-i nohlüm atsa khyonang lili mülung sulu atsang zikehsohnung la thsamüsunung alongdi thsanü changtacho. Sukhalu nü turü ko alümchingrüti te arüh tsuzarü khyang aronung shang nengdang rungnümchinü nüchehnung nengdang anyichoba atsa jünung yocho. Abinü tochung yo officers ti te government ko private schools ti la lede hodingnang akhümcho ko school müdüm la kih ayungba amüsa akakya jünung nengdang khüküm thingyenung yocho. Tochung yang asi school khangthunung ko school upgradation nengdang thrakichi adrong chonü royale ko State Level Education Committee, SLEC tsü Chief Minister nü langnonü school asi khangthunung thsakhang müdüm tsü amüla hütsülang mücho müyachi ku linung tsütale ko kih ayungba amüsa ko shajaba müdüm sü linung atsüta hiri khu, hiri müdüm, hiri atsüta ti licho khu akhi kuti asi khangthunung müla chonung eba changtacho. Hiba khiyu chai sükhalunü private ko government schools la amüzanung ti tsü yulüm tala hiwücho. Advisor sükhalunü mütozah grant in aid si atro hajar thanyang tsü chiye nguba akhi kuti khyang chonung züde jücho. Nagaland la ata COVID-19 atsa müchethingba tsichang thüre müya thüre point thüre münga rangchehcho. Samples tsipa thüro kheba la nyitsarü thüre münga tsü atsa positive rangchehcho. Hikhu yangliza la yurda atsa münaba tsü hajar sangrüba asang tsithünye sangrüba keh khiyonü lile ko ade active cases tsü kureba taku lile. Atsa münaba yola Kohima lanü thüre khüdu, Dimapur, Mokokchung, Mon ko Phek district lanü khüdu müipi rangchehcho. Hütsüde müchang nyitsarü thüre thünye akyangba ngucho ko hiri tsü Kohima lanü thüre, Dimapur lanü müya ko Mon ko Mokokchung lanü khüdu müipi akyangba ngucho. Hikhu yurda akyangba nguba tsü hajar sangrüba asang tsü asang nyereba anyü lile. Atata shila asücho yusi tu mühle ko adeta shi COVID atsa münanü lirü nyitsarü kyureba keh tsü home isolation la lile ko nyitsarü thüre keh tsü COVID hospital la aning thrayonü pümsonü yale. Hi All India Radio Station Kohima ko mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba sako yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung konung. HIV test thsaba tsü HIV atsa münanung lanü khümcho linung nengdang akhudiba anguchinung lile. Nü HIV positive atsa kehkhang HIV atsa arüku treatment khyonü afü tsaying kang ashing linung konung. Chai HIV atsa mükenye HIV münanung lanü khümcho linung tsü nünü atrongcheh khenung tsütale. Tazoting ko afü arüku khyang. HIV atsa changso. HIV ko AIDS chah chingke ala atsüptsi yusi müthenung nengdang khüdu ating taku thünye la chotanung konung. Hiba yusi tsü nührü yang Nagaland State AIDS Control Society ko chomachire. Prime Minister Narendra Modi nü ata CRPF sapairü ko kukhi yang Paramilitary Force yo Rising Day nyümong amüdhethsa salam chomachicho. Tweet lang Modi nü CRPF khu arüh nguchila penü müyochehba müsi müla nguchinung rocho ngukoba changtacho. Union Home Minister Amit Shah nü tweet lang arüh nguchi atsa khu yanglih tsungtinung la thraze thsacho tu mah tangi yukheh atsa külüpnü Indiarü khyang anengse hirokoba changtacho. Information and Broadcasting Minister Anurag Thakur nü müsi mülarü Central Reserve Police Force ti te kyureba asangba Rising Day nyümong amüdhethsa kose jücho. Principal Secretary and Development Commissioner, Government of Nagaland, Amardeep Singh Bhatia nü tochung apümnü apishu technology bichiba khu yusi khepalongnü hütsüde aro ajingcho nguchila sü müyurü shikhi adrong chichehnung eba changtacho. Bhatia tsü kudinge nyümong Line Department yo Nodal Officers yola nyümong khüdu workshop yo rachung ko nguchiti la Space Technology Inputs Nagaland, GIS and Remote Sensing Center Kohima la yuchonü licho. Bhatia nü apishu geospatial data liba khu project ti rungnümnung ko hükümnung la tronung eba changtacho. Mütozah satellite technology khu ananglang liba müdümti la sü project nguchiba ti la trochehnung eba yocho. Abinü Plan of Action tsü North Eastern Space Application Center yangnü nyümüchungta patung atrongcheh khenung lile. Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar nü atang Forms and IT Applications Amendment nengdang yulümta khecho. Abinü yulümta tsü Electoral Registration ko Officers yo Authentication nengdang Aadhaar number sütanung eba yocho. Abinü asi enrollment nengdang qualifying dates müya tsü sapecho khüdu, müchicho khüdu, chingmüdongcho khüdu ko tsüdi sümsümcho khüdu lileba tsitsa chicho. Yulüm talang Gender Neutral Provision for Service and Special Electoral and Power Elections khyünung nengdang thaptanü licho. Yulüm ta tsü video conferencing ku Deputy Commissioners, ADC and District Election Officers, DEOs ti zenü khyücho. Padma Award 2023 nengdang nominations tsü chakang mungmungcho 15 tashi khangthuchonü lile. Padma Awards tsü aningnü Padma Vibhushan, Padma Bhushan ko Padma Shri lile ko yanglila hiba tsü amungthriuba civilian awards lile. Home Minister nü Padma Awards 2023 nengdang online nominations ko throchehnung nengdang kisacho khüdudinü khangthuchonü lile ko throchehba anengti tsü aronung kang Republic Day nyümong zate jünung lile. Hiba chiye tsü art, literature and education, sports, medicine, social work, science and engineering, public affairs, civil service, trade and industry lushuti lang atsa nguchirobati thingchehnü chiye jüre. Ministry nü ahung atra athingnung papa nguchiyaba jingki mahkhang khingkurü athrerü throcheh throla achangsa mülinang hiba chiye tsü jüreba müdhesohcho. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. NDPP BJP ku Nagaland lang aronung 2023 election lang seat sharing jüre mükela shachanung lile. Lok Sabha nü Family Courts Amendment Bill 2002 pass thsacho Nagaland la Family Court anyüh liba khyüchocho. Ko Nagaland la government ko private schools 17 khyang Swachh Vidyalaya Puraskar 2021-22 chiye jücho. Chanyang nengdang yusi hilanü changkari adi nührünü Sangtam Baptist Lithro Kohima, Lithro larü mülungku, Tsingrangba nengse khitsacho yuchinung.